Pałac ma 99 turmów. Czemu 99? Tutaj my nocujemy. Witam Was, Rostomili ze Moszny. Byliśmy tutaj łońskiego roku z Andreasem, a ja tutaj czwarty raz. Pierwszy raz w 2017, drugi raz też w 2017, 24 czerwca z kuli przyleżitości z rękowin ze Weroniką, która dzisiaj za kamerą. Trzeci raz z Andreasem, a czwarty teroski. Wtedy my nocowali, dzisiaj my będziemy nocować. Weronika tu jest drugi raz. Z Andreasem my tutaj byli ino na chwilę, bo było to przy przyleżitości filmu o Kleinstrelitz, o Szczeleczkach, a dzisiaj będziemy akuratnie rozprawiać o tym placu. To jest taki ekstra tajlik, z kuli tego, co niedawno pisło mi 5000 subów, a też z kuli tego, co 3 lata do zadku, że zaczął majstrować te filmy na kanale we moju genau. Skąd miano? Od familii Moszyn, która przybyła tutaj w 1307 roku. Toż niemieckie miano Moszyn jest bardziej akuratne od tego Moszna. Toż bardziej byda godą Moszyn, ja? Pałac ma 99 turmów. Czemu 99? No bo właściciel Franz Hubert von Tille-Winkler, o którym jeszcze będziemy rozprawiać, był właścicielem 99 posiadłości. Czemu nie 100? No bo gdyby miał 100, to musiałby opłacać regiment dla wojska. Mamy tutaj 365 izbów i 7000 m2 powierzchni. Badania archeologiczne potwierdziły tutaj istnienie średniowiecznej drewnianej budowli, a w XX stuleciu w Zegrodzie odkryli fragmenta piwnic. W 1929 roku Bartel raczej bezzasadnie utożsamiał to ze średniowieczną budowlą templariuszów. Od XVII stulecia reskieruje tutaj familia von Skal. W XVIII stuleciu po śmierci Ursule von Skal majątek przejmuje jej kuzyn ze familii von Reisewitz. Pod koniec tegoż stulecia napoczyną reskierować tutaj familię von Zeyer-Tos. A w 1853 roku to wszystko nabyło Heinrich von Erdmannsdorf. A w 1866 kupuje to Hubert von Tille-Winkler. A Moszyn stał się główną siedzibą tej familii. Nie skorzej po jego śmierci majątek przejmuje jego syn Franz Hubert von Tille-Winkler. A już po nabyciu tego pałacu, bo w XVIII stuleciu istniał tu już barokowy pałac, Moszyn stał się główną siedzibą familii von Tille-Winkler. 3 lata po tym, kiedy Franz Hubert von Tille-Winkler po śmierci od swojego fatra przejął ten pałac, ten barokowy, bo tego wszystkiego tutaj nie było, ten, który po szczotku mamy, 3 lata nie skorzej zaczął goreć. Genau ze 2 na 3 czerwca 1896 roku ze przyczyn, o których do dzisiaj nie wiadomo, zaczęło to goreć. Niektórzy gadają, co sam właściciel to podpolił, co by nie skorzej zbudować coś lepszego, większego. No i Łoros po tym zaczął budować, zaczął skrzeszać to wszystko. No, pałac nie zgorał całkowicie, no ale to, co mamy po szczotku, ta barokowo tajla, tak nie skorzej neobarokowo, była rychtowana od Franza Huberta od 1896 roku. I 4 lata odbudowywał i dobudowywał
to, co mamy po mojej prawej zajcie, wschodnio tajla neogotycko też powstała w tych latach. Nieskorzy drugi etap w latach 1911-1913 zachodnio tajla neorenesansowo, która była budowana do Kaisera Wilhelma II Hohenzollerna, Kaisera II Reichu, który tutaj bywał na polowaniach w latach 1904, 11 i 13. Nie doczkał się zakończenia tej budowy, nie skorzy we 14 roku wybuchła wojna, wiemy, i Kaiser już częściej bywał we Ples, we Pszczynie, a we XVIII stuleciu abdykował. Toż to, co mamy dzisiaj, ten richtig piękny pałac, to jest przebudowa z końca XIX i zaczątku XX stulecia, to co żech wam powiedział, to zawdzięczamy Franzowi Hubertowi von Tille-Winklerowi. Pamiętajcie też, co to nie ma zamek, ino pałac, nie Moschenburg, ino Schloss Moschen, choć godają niektórzy na to zamek. To nie ma prawilne określenie. Podczas II wojny światowej był tutaj oddział lazaretu we Prudniku. W 1945 roku przyszła tutaj Czerwona Armia. I się napoczło. Zdewastowali pałac, wywieźli obrazy, rzeźby. Po wojnie pałac upaństwowili, a od 1961 roku fungował tutaj oddział Branickiego Sanatorium. Od 1972 roku ośrodek sanatoryjno-profilaktyczno-sanatoryjny, w tym od 1996 Centrum Terapii Nerwic, które w 2013 roku zakończyło tutaj fungowanie i przenieśli je troszkę dali Hań. A od tegoż roku funguje tutaj muzeum, restauracja, hotel, którym reskieruje województwo opolskie. Dobrze, takie coś jest tutaj i jest remontowane. Dzisiaj to wszystko, ta fasada jest odnowiona. Jerzech Rod, co wiele personów i ze Śląska, i spoza może tutaj przybywać i uczyć się tej historii. Pałac otacza zogród w angielskim sznicie. Mamy po mojej lewej zajcie kanał, po prawej zajcie kanał i idziemy lipową aleją ku Denkmalowi, o którym za chwilę jeszcze będziemy gadać. Sumy na końcu lipowej aleji. Tutaj mamy plac, na którym stał kiedyś Denkmal. 3-metrowy Denkmal z brązu, który przedstawiał Huberta von Tille-Winklera. Postawił go jego syn, Franz Hubert von Tille-Winkler. Niestety w latach 50. XX stulecia ściepli to, i mamy taki postument. W 2000 roku
Przyjaciele od Centrum Terapii Nerwic ufundowali taką tabula. Przed nami Friedhof. Mauzoleum Familie von Thiele-Winkler. Tutaj pochowani są członkowie tego zacnego rodu. Pierwej mieli być chowani w krypcie pod kaplicą. No ale było tam fest wilgło, bez to Franz Hubert von Thiele-Winkler zdecydował się, co by założyć cmentarz tutaj. Z dala od pałacu, bo hań przy pałacu były też takie podmokłe place, toż tutaj było bezpiecznie i tutaj oni dzisiaj spoczywają. Założycielem rodu von Thiele-Winkler był Christian Gottlieb von Thiele. Żył on w latach 1751-1811. Żył on w Kurlandii. Ta familia była wanilikami, luteranami. Ja? No i przód był biantrem na dworze hercoga Kurlandii, a nie skorzej na dworze kajzera ruskiego w Petersburgu. Jego dwaj wnukowie, Hubert, nie skorzej von Thiele-Winkler, o tym za chwilkę, i Waldemar założyli ród Thiele-Winkler, jeśli się rozchodzi o Huberta, starszy, i Thiele, jeśli się rozchodzi o Waldemara, moczo linio tego rodu. Stoja genau teroski przy grabie od Huberta von Thiele-Winklera, założyciela rodu von Thiele-Winkler. Jako się to stało, co powstał ten słynny śląski ród, ja? Można powiedzieć, no, śląsko-mecklenburski, bo tam też była linia mecklenbursko, no ale tutaj śląski. Hubert von Thiele hajtnął się ze cerą od Franza Winklera, Waleską Winkler. Ona spoczywa tutaj, po mojej prawej zajcie. I z kuli tego powstał ród von Thiele-Winkler. Hubert von Thiele-Winkler ernął majątek po swoim teściu i z kuli tego też stał się bogaty. Po mojej lewej zajcie drugo baba od Huberta Rosa. Hubert von Thiele-Winkler narodził się w 1823 roku, umrzył w 1893 roku. Hubert von Thiele-Winkler miał dcera Ewa. Znamy ją jako muterliczka Ewa, diakonisa ze Miechowic. Będziemy o tym rozprawiać, mam nadzieję, co za pora miesięcy. Tak ino godą o tym, co byście wiedzieli, co to wszystko jest pokuplowane. Jej brat, a syn od Huberta, Franz Hubert von Thiele-Winkler, który jest genau tutaj pochowany, który odpowiadał za dzisiejszy wygląd pałacu, o czym my już gadali. Narodził się w 1857 roku genau we Miechowicach, a umrzył we Szwajcarii w 1922 roku. Był landratem prudnickiego krysu, a w 1895 roku dostał tytuł grofa. W tym roku miał majątek 19 milionów marek, a w 1912 już 87 milionów marek. Naprawdę był to fest bogaty chłop. Co dali? Tutaj mamy jego synka Petra, który umrzył jako noworodek. Tutaj mamy jego dcera Jelka, jego baba też miała Jelka, się mianowała, nie wiem, kaj genau ona je pochowano. No i dcera od Jelki, to jest wnuczka od Franza Huberta, Huberta. W 1922 roku po śmierci Franza Huberta von Thiele-Winklera majątek przejął jego syn Klaus Hubert von Thiele-Winkler. Umrzył on bezpotomnie w 1938 roku, no i majątek przelosł na Güntera
von Tille-Winklera ze mecklenburskiej linii. Trzeba jeszcze wspomnieć, co Tille-Winklerowie nie reskirowały ino tutaj okolicami Prudnika, no ale też mieli majątki we okolicach albo we Katowicach, Bytomiu, Mysłowicach, Rybniku, Pszczynie i Woleśnie. To była naprawdę fest bogato i wpływowo śląsko familio. No szkoda, że te czasy już odeszły, no i chyba nie wrócą. Sumy teraz we oranżerii, kaj mamy wiele egzotycznych roślin, kaktusy, bananowiec, figowiec. Za czasów Tille-Winklerów góra była rozsuwana ręcznie, dzisiaj automatycznie i wtedy też bajtle ino pod opieką dorosłych mogły chodzić. Po II wojnie 2 razy remontowali oranżerię. Tajli, kaj mamy nocleg, to jest skrzydło neorenesansowe, 3. sztok. Pytałem się, wiele jest tu izb hotelowych, 50 albo więcej, tak mi powiedzieli na recepcji. Parkiet, myślę, co oryginalny. No i obejrzyjcie, tu mamy troszkę sienia. Tej sienie oryginalnie nie było. Tutaj się przechodziło ze izby do izby. Tutaj mamy oryginalny hajcung, normalnie użytkowany. Takich hajcungów dzisiaj nie ma wiele we pałacu, kiedyś ich trochę było, no ale wiadomo, ci co przyszli tutaj we 1945 wynieśli je stąd. No a tutaj my nocujemy, są tu izby o roztomajtym standardzie, 7 lat do zadku nocowaliśmy w izbie o lepszym standardzie, no ale wszystko podrożało i dzisiaj ta izba jest droższa niż tam ta o lepszym standardzie 7 lat do zadku. Obejrzyjcie, co tu widzimy. Mamy drewniane okna i słuchajcie, mamy tu, o pieronie, co tu? Co wychłego? Nie. O, teroski. Obejrzyjcie. Tutaj mamy ta tajla neogotycko, tutaj mamy neobarokowo i hań w tym turmie mieliśmy nocleg 7 lat do zadku na, no jak mamy ten balkon, to nad tym balkonem, czyli to by był 2. sztok chyba. Hań też mamy hotelowe izby, jeszcze na 4. sztoku zrobili jakieś nowe hotelowe izby. No i hotelowe, no ale hotelowych izb mamy tutaj najwięcej. Tutaj mamy na 3. sztoku, na 2. sztoku, tajla 1. sztoku to też są hotelowe izby, na 1. sztoku też są sale pałacowe, a na parterze tej neorenesansowej tajle są biura. W barokowej, neobarokowej tajli, tej szczotkowej mamy też izby hotelowe o takim najniższym standardzie, no ale na samym wierchu. Tutaj mamy plan sytuacyjny 3. sztoku ze czasów Centrum Terapii Nervis, albo i wcześniej. Fol mamy tu izbów od chorych. No my są chyba hań, to jest ta tajla neorenesansowa, tak mi się zdaje. I górą idzie przelejść z tej tajlą neobarokową do tajle neogotyckiej. Mamy też myśliwsko sala, możemy tutaj łazić i dziwać na to wszystko. Tu też mamy jakąś taką sala i przejście do izbów. W neobarokowej tajli mamy zabytkowo szola. 14 grudnia 1922 roku Kay Franz Hubert von Tille-Winkler umrzył, ta szola siadła. No i od wtedy już można powiedzieć nie funguje. Mocka personów próbowały ją naprawić, no ale kończyło to się tragicznie. Nawet 2 persony umrzyły.
No i już nie uruchomili tej szole. Na dole mieliśmy wczoraj odewrzono, no ale dzisiaj nie ma odewrzono. Kiedy odewrzą, to wam pokorza we przebitkach. No i dzisiaj już mamy taką moderną szola ze 2021 roku, która w ogóle nie sztimuje tutaj. Drzwi się zamykają. Napoczynamy zwiedzanie od biblioteki. Mamy tu oryginalne szranki, parkiet, deka. Niestety testuję nowe mikrofony, które mi zasiadły, bez to mamy gorszy klank. Teraz są w sali ze zrzadłami, których już nie ma, bo były zlikwidowane po 1945 roku, zniszczyli je, no i za to mamy te malowidła i bez to sala się dzisiaj mianuje salą pod pawiem. Na dole mamy kawiarnia, ona fungowała też za czasów lazarytu i za czasów sanatorium po II wojnie światowej. Pierwej była tu bawialnia i poczekalnia. Te drzewo, które tutaj mamy, to jest cejlońskie drzewo sandalowe. Kominek, który tam mamy, to jest jedyny, który dzisiaj jest użytkowany we pałacu. Kronleuchter nie ma oryginalny. Oryginalny wywieźli po II wojnie światowej do pałacu w Pszczynie. Niektóre meble też hań wywieźli. No naprawdę to wszystko dzisiaj tutaj zachwyca i jest to richtig piękne. Są teraz we balowej sali. Kiedyś to była balowa sala. Tam na wierchu grały muzykanty. Dzisiaj to jest sala taka wystawowa, galeria, no i występuje też tu teatr Castello. Z kuli tego zainstalowali tutaj bina. Ja. Na deka, tu mamy taką glas deka, która jest przeszklono, naturalne światło tutaj dociera. No a na drzewie, na tej dece mamy wapienie od Franza Huberta von Tille-Wicklera. Drzwierza mamy podwójne tutaj na boku, no ale jedne są ślepe. Tak zmajstrowali to co by zachować symetrię. Teraz znajdujemy się w największej sali, w gabinecie od grofa. Sala ma trzy tajle, które są oddzielone trepami. Mamy tu między innymi oryginalne biurko od grofa, przy którym stoja. Oryginalny portal na drzwierza z XV stulecia, z Wenecji albo z Florencji. Oryginalno drzewiano deka z dębu. No i naprawdę ta sala nas tutaj zachwyca. Tutaj mamy złoty apartament od grofa. Tutaj spał, tutaj urzędował. Apartament ma 170 metrów kwadratowych. Tutaj mamy oryginalną ponad 100-letnią łazienkę razem z badywanną, na której się schodzi trepami. Na koniec neogotycka kaplica. To była luterańska kaplica, bo takiej konfesji były Tille-Wicklerowie. Fungowała ona do 1945 roku. Nieskorzej Sowiety trzymały tutaj konie, a w latach 60. było tutaj kino. Potem fungowała tutaj kaplica, no ale katolicko. Przychodziły tutaj mieszkańcy Mosznej, no i też pacjenty z lazarytu i ze sanatorium.
Pierwej był tu drewniany krzyż. Wywieźli go do katedry w Częstochowie. Dzisiaj służy to jako koncertowa sala, a Hani mamy balkon, na którym były warchany. Nie wiadomo, co z nimi się stało. Prawdopodobnie zostały zniszczone. A tutaj balkon dla grofa i jego baby. Sumy teroski w restauracji. Mam tutaj menu. Królują tu dania z dziczyzny, dzik, jeleń, fazan, sornik. No i co tutaj mamy? Mamy trzebnięte zrazy zawijane z płód casarnej. No, zamiast napisać rolada, no słuchajcie. Potem mamy regionalny paszczyk z dziczyzny, dobre. No i regionalny żur śląski, dobrze co śląski mamy. No ale mamy tu takie znaczki, takie cechy opolskie ze smakiem i szlak kulinarny opolski bify. Nie szłoby to zamianować śląski. No wiadomo, rozchodzi się tu mimo województwo. Toż musimy dążyć do tego, co by zmajstrować jedno województwo górnośląskie. Wtedy nie będzie żadnych problemów. No i co tutaj mamy? Opolska rolada, opolsko rolada. No dobrze, to tu jest rolada, szajbnięte, nie zraz zawijany. I no jako opolsko, ja nie znam czegoś takiego. Jest śląsko i ślus. No i zaś mamy te cechy opolskie ze smakiem, szlak kulinarny opolski bify. Dobrze, co mamy tu wina i ze Dolnego Śląska, winnica moderna, i ze Górnego Śląska, winnica Opole i opolska winnica rodzinna. My mamy też piwo od grofa, piwo hrabiowskie. Za chwilę jada autem, to już nie będę żadnych alkoholowych napojów próbował. No i czekamy na nasze zamówienia. Zaroski wam zaprezentuję, co żech wybrał. Nie będzie to takie, myślę, rikty śląskie, no ale będzie to, można powiedzieć, takie danie, które mono, grof i od kejse cosik upolo. Mam tutaj bogracz ze jelenia. Myślę, co grof mógł to jeść, mógł se sam upolować, mógł upolować na polowaniach ze samym Kaiserem, Wilhelmem II Hohenzollernem, mono w towarzystwie Kaisera. To od, obejrzymy. Jelenia. Jeleń miękki. Mam jeszcze rozmaryn. Jest to danie iście od grofa. Po mojej prawej zajdzie końskie maszczalnie. Powstały w 1948 roku jako państwowe, dzisiaj prywatne. Byliśmy 7 lat do zadku i tu brał białego konia, że jechał tam na te zrękowiny do pałacu, pod turn do Weroniki. Dzisiaj trzeba się ekstra ugodać na zwiedzanie. To były kiedyś budynki, które przynależały do pałacu. Dzisiaj maszczalnia reskiruje parkiem, wodnymi gruntami, stawami. To wszystko ma 250 hektarów. Tutaj w tych budynkach, które przynależą do maszczalni, można też spać. Są hotelowe izby, a tutaj była kiedyś elektrownia w latach 20., a w 1935 powstał transformator i sztrom był dokluzany tutaj ze Nysy. Tutaj przed wojną była pralnia. 2 razy w tygodniu prali ręcznie. Dzisiaj mamy tutaj hotelowe izby. Tutaj, kaj dzisiaj mamy roboczą maszczalnia, od 1929 roku był garaż dla autoków od grofa. 5 autoków Franz Hubert von Tille-Winkler miał, między innymi auto Chrysler dla 7 personów, którym jeździł do swojej posiadłości do Szwajcarii. Te drewniane baraki powstały przed II wojną światową, a w czasie wojny służyły jako wojskowe magazyny. Od 70. lat XX stulecia są tu maszczalnie dla koniów i między innymi konie olimpijskie przed olimpiadą w München tutaj przechowywali. Tutaj dzisiaj mamy maszczalnie ze klaczami, ze szczebiakami. Od zaczątku były
masztalnie od grofa. Grof hodował konie hanowerskie, no i one tutaj były. Tutaj mamy gladiatorowy tor. Co my na zaczątku albo na końcu pałacowego parku. Tutaj kończyli my film z Andreasem Młyńskiego roku. Kto jeszcze nie widział, aj kuknie o Kleinstrelic, o Szczeleczkach. Co tutaj mamy? Idziemy aleją czerwonych dębów. Nie skorzy ta aleja przechodzi w Kaszczanowo aleja. I mamy pałac. Dali Lipowo aleja, kaj my byli wczoraj. Stąd z tego tora na cmentarz tyle winklerów mamy kole 1600 metrów. To jest prosto linio. I no, my musimy przeleźć na łopkoło, bo mamy dzisiaj hań płot od masztalnie. Mamy jeszcze drugi tor, lejokowy. Musieliśmy przeleźć poraset metrów. I tutaj będę się z wami żegnał. Dziękuję wam, co żeście byli w tym ekstra tajliku. Roztopierzejcie to, co by jak najwięcej personów ze Śląska, no ale i poza widziało te wszystkie skarby Górnego Śląska, bo Moszyn to naprawdę jest wielki śląski, górnośląski skarb. Szkoda, co na tabulach kaś tam zaś dzisiaj, że widział, już że tego nie kręcił, było szrajbnięte Opolszczyzna. No, zlitujcie się, słuchajcie, no, to jest Górny Śląsk. I tak było, je i będzie. Chowcie się, Pyrsk.